In loving memory, almarhum Bapak Ito Mursito. Pak Ito itu dia suka musik ya, suka musik, baik main musik atau menyanyikan lagu, bahkan dia sampai ngarang lagu. Dua lagunya itu ada Himne Undip dan Mas Undip yang saat ini masih dinyanyikan di Universitas Diponegoro. Masih tak ngarang lagu Mars dan Himne Undip. Saya walaupun saya selisihnya jauh, ngarang lagu, setiap ngarang lagu saya bisa menyanyikan. Awalnya saya masuk Undip itu tahun 1972 itu. Kemudian kenal dengan adiknya Mas Ito, Mas Oo dan Mas Ii, kembar itu. Ya. Kemudian diajak latihan paduan suara mahasiswa Undip untuk menyanyikan lagu-lagu Mars Undip dan Himne Undip. Nah itu, dan waktu itu saya diceritain sama Mas Oo bahwa Mas Ito itu kakaknya menang lomba gitu, menang lomba untuk menciptakan lagu Mars dan Himne Undip. Saya bangga saja ya, karena memang dia jiwa seninya disitulah dilampiaskan melalui lagu. Enak itu lagunya ya, enak dan untuk Marsnya kan bersemangat ya, bersemangat dan enak dinyanyikan, resep gitu ya, resep di hati, termasuk juga himnenya itu resep banget di hati. Ya, saya sebagai anggota dan sebagai mahasiswa Undip kagum dengan lagu itu, gitu, lagu Mars maupun Himne ciptaan Mas Ito itu sangat mengesankan. Ya. Jadi pertama saya banyak mengucapkan terima kasih kepada Undip yang sampai sekarang masih menggunakan lagu karangan Pak Ito sebagai himnenya dan marsnya itu, dan harapan saya sih lagu tersebut akan terus dibawakan, terus digunakan. Panji Diponegoro tetap di angkasa, berkibar senantiasa.